là, tu vois. C'est déjà ça. Ah, c'est vrai qu'il pleut beaucoup là. Ah, là, c'est pas la peine, quoi. Tout le week-end, on rentre après à Avignon. Ouais. On revient demain sur le plateau. T'es excellent, mec. Là, t'es en mode économie sinon. T'as rien, hein. Alors, ok. Voilà. On va juste la mettre en mode race. Donc là, elle est censée nous donner tout ce qu'elle a, Titine. C'est sensationnel.